Os ydych chi wedi defnyddio eich 5 dewis ac nad ydych wedi cael unrhyw gynigion, gallwch fod yn gymwys ar gyfer UCAS Extra. Gallwch wneud cais ar gyfer cyrsiau Prifysgol Aberystwyth trwy UCAS Extra tan y bedwerydd o'r Orffennaf mewn 4 cam hawdd. Cam 1. Dod o hyd i gwrs yr hoffech wneud cais amdano. Defnyddio adnodd chwilio UCAS i ddod o hyd i gyrsau sydd â lleoedd ar gael yn extra. Cysylltu â Phrifysgol Aberystwyth i weld addyd y fodlon eich ystyried ac i ofyn unrhyw gwestiynau sydd gennych. Cam 2. Gwneud cais am y cwrs newydd. Ychwanegu manylion y cwrs yn trac. Os ydych chi'n gwneud cais am bwnc gwahanol, efallai'r hoffech anfon datganiad personol newydd atom i gryfhau eich cais. Cam 3. Byddwn ni'n ystyried eich cais ac yn cysylltu â chi cyn gyntaf a phosib. Cam 4. Os ydych chi'n cael cynnig, ymatebwch trwy ddefnyddio trac. Os ydych chi'n derbyn y cynnig, cewch le ar y cwrs, yn amodol ar y ffaith eich bod yn bodloni unrhyw amodau. Os ydych chi'n cael cynnig ond nad ydych eisiau ei dderbyn, gallwch wrthod y cynnig trwy ddefnyddio trac a dechrau eich chwiliad extra eto. Os nad ydych chi'n cael cynnig lle, gallwch ddechrau'r broses extra eto, a pharhau i wneud hyn nes eich bod yn cael lle neu nes bod y broses yn cau ar y bedwerydd o'r Orffennaf. Pob lwc!